Komunidade Areia Branca husu governu atu hadi'a valeta iha área Meti-Aut to'o Areia Branca, tanba tempu udan bee nalihun iha estrada klaran. Udan boot ne'ebé akontese iha segunda kalan semana ne'e, halo bee nalihun iha estrada klaran iha área Meti-Aut, tanba valeta la iha hodi bee suli ba tasi laran. Aleinde ne'e, kondisaun estrada iha área Bekaril mós grave, tanba estrada nakonu ho tahu dodok, hodi difikulta movimentu transporte públiku iha área ne'e. Relasiona situasaun ne'e, komunidade husu governu atu hadi'a valeta iha fatin ne'e, nune'e labele hamosu inundasaun iha tempu udan. Iha ne'e, hanesan ita-boot sira haree, iha área Meti-Aut nian, tama ba iha, atu tama ona ba iha Areia Branca ne'e, iha parte ami-nia oin ne'e, sempre hetan dezafiu, tanba bainhira udan boot, entaun bee sempre entupidu iha ne'e, halo hanesan kolam boot, entaun bele mós fó impaktu ba ema ne'ebé asesu, no mós ba ema ne'ebé mak bainhira mai festa iha ami-nia fatin. Entaun, ha'u sente ida-ne'e sai hanesan dezafiu boot ba ami, liuliu ba ami sira ne'ebé mak iha fatin besik ne'e, no mós ba ema ne'ebé mak asesu ba fatin ida-ne'e. Ho nune'e ami husu ba ministériu relevante, liuliu Obras Públikas, atu bele mai haree karik bele loke tiha valeta sira ne'ebé mak bele halo bee ne'e husi leten, tanba sira loke estrada husi leten, entaun la iha valeta ne'e, bee sira husi leten tun mai, entaun halai arbiru de'it. Ne'ebé ami husu ba parte relevante bele loke karik bee dalan para bee ne'e bele halai tiha nia dalan. Estrada diresaun suku Meti-Aut to'o Cristo Rei ne'e asesu husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, maibé iha tempu udan bee nalihun iha estrada klaran no nakonu ho tahu dodok. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte Ministru Obras Públikas tanba okupadu ho servisu seluk. Abraão Amaral, GMN.